Vous avez mal à la gorge? Faites votre propre sirop d'oignon. C'est très efficace pour apaiser les maux de gorge. Vous avez seulement besoin de 2 oignons et du miel de bonne qualité. On va couper les oignons en petits morceaux. L'oignon a des propriétés anti-inflammatoires et anti-infectieuses. Il renforce également le système immunitaire. On met les oignons coupés dans un bocal en verre et on les recouvre de miel. Le miel a des propriétés antiseptiques et cicatrisantes. Et on laisse reposer pendant une demi-journée. Puis on filtre avec une passoire et on verse le sirop dans une bouteille ou un bocal. Pour apaiser les maux de gorge, on peut prendre une cuillère à soupe toutes les 2 heures. Pour plus d'astuces, n'hésite pas à te procurer mes livres de remèdes en cliquant sur le lien dans ma bio et abonne-toi.